upa lawng an ngai i a zei hlan bik ah kan i lawm taktak. Kan i lawm ning hi chim cawk lo si te kha hmasa bik ah chim hmasa. Tu hi Pu Khua Uk Lian le mi nau le pawl he sangau lei kal ding kan si. Hika hi hi Thau khua si. Ka hin an khua min te han van ṭial lo i ka hi chuahnak lei si cang. Sangau lei kalnak si. Hika hin nan van hmuh khawhmi hi Siaci Siangkung si. Hika khi a chungah pu kan pu le pawl kha an ṭhu i hika hin kan kal lai i Bungtlang kan pha lai. Bungtlang in tipi kan lut lai. Siatu hi tlawmpal ah kan i thawh cang lai. Hika lei hi. Kan phu ti lai lo. Thaizing hi Sangau ah program te kan nei an chim dih maw? A kan ni dan khan lam kan co le tai tuk hnu kan tlung le ka ka phone ka zoh kho ti lo le ka fapa nih khan cucu na ti ti le A program thaizing salai. Zan hi lai ti ruang te pa khua. Thaizing. Pa khua tu tu kalpa kalpa bia kan ruat halai mu. Kalpa bia kan ruat halai. Nan thu ta la lo ma? Kan thu ti lai lo. Ka khan kan don ni. Pai a pang khua tu kan thu lai. Nangmah van chop pa te khi ko. Te van bia ta su. Ka tua zan zan ka khua van lai te khi. Vawlei rak cim cu lam an kan phi hi. Kan man pa chi le hi kan man pa chi na ka tlawmpal muk ti kan man lau pa ngai.